إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية. ШарӀ лелар аьлла долу жайна хьадоьлла вай кхидӀа. КхидӀа хӀокху шайхо хьадуьйцу Абу Ӏумарс, АллахӀ Дала декъал войла хӀара. وهذه المسألة من مسائل الإجماع. ХӀара хаттар иза Ӏеламчу барт хилла долу хаттар ду иза. Аьлчи, муьлхха цхьа хӀума бен дацахь а, нагахь санна АллахӀ Дала хьанал дина долу иза хьарам дахь, я хьарам динарг иза хьанал дахь, и стаг керста хуьлу аьлла. والأدلة عليها واضحة وصريحة. И иштта хилар а, цу тӀехь долу баккхаш барий, далилаш. Уьш ша билгалдевлла а ду, уьш долуш а ду. Шеко йоцуш, ши маьӀна доцуш, цхьа маьӀна долуш. ولا يتعامى عنها إلا من أعمى الله بصيرته وصرف عن الحق. Цу тӀера и ца гуш ша бӀаьрзе а ца хьолу цхьа а АллахӀ Дала ша бӀаьрзе вина воцург. Аьлча вай дийцарх кхул хьалха даг ца догӀучун олу вай: ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق аьлла. Аша ма юийла АллахӀ цӀарца а йоцуша, кхечу цӀарца йийна йолу хӀума, аьлча елла йолу хӀума юй, и ма юийла аша, иза хьарам ю шуна, боьха ю шуна иза. وإن أطعتم إنكم لمشركون. Нагахь санна шу муьтӀахь хилахь мушрик нахана цу тӀехь, тӀаккха шу иза мушрикаш ду шуна аьлла. Аьлчи, في حل أكل الميتة. И хӀума хьанал ю аьлла хьокъехь. Аьлчи мушрик наха и хӀума хьанал ю боху. Елла йолу хӀума яа хьанал ю боху. Нагахь санна ахьа и хӀума эцунна тӀе царна муьтӀахь хилла хьанал ю олий, хьо иза мушрик ву боху АллахӀ Дала. ТӀаккха цигахь элира хӀокхо: тӀаккха муха хета шуна, и хьукум шадерриге хийца а хийцина, АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, АллахӀан шарӀ дӀа а даьккхина, кхин шарӀ хӀоттош волу стаг. Башхо яц цуьнан цӀе хӀуъа елахь, демократи я муьлхха кхин цӀераш хуьлу, цӀераш дукха дохку цара. И хӀума лелош волу стаг, иза керста хуьлу. Аьлчи цхьа хьукум хийцчи АллахӀана стаг керста хуьлу. ТӀаккха хӀокхо боху, тӀаккха муха хета хьуна, ша долу хьукум хуьйцуш волу стаг? Иза муххале а кхин чӀогӀа маӀа керста хуьлу. Нохчийн маттахь дош ду, керста олуш, маӀа керста олуш. МаӀа керста иза вукху керсталла а кхин чӀогӀа боьха дог ду. وعن الحق, иштта АллахӀ Дала бакъдолчух дӀаваьккхинчо бен ца леладо иза. Аьлчи АллахӀ Дала ша бӀаьрзе винчо бенна, бакъдолчух дӀахадийначо бенна леладеш дац и хӀума. АллахӀан шарӀ дӀа а тоьттуша, цуьнан меттана кхин хьукум хӀотточо. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله аьлла, и хьавало хӀокхо. Шайхул-Ислам Ибн Таймийас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна аьлла: والإنسان متى حلل الحرام المجمع عليه وحرم الحلال المجمع عليه أو بدل الشرع المجمع عليه كان كافرا مرتدا باتفاق الفقهاء аьлла. Мила валахь а стаг, мила валахь а стаг, Ӏеламнехан барт хилла долу хӀума, и хӀума хьарам ду аьлла долу, я Ӏеламнехан барт хилла долу хӀума, иза хьанал ду аьлла долу, я шарӀ хийцинехь АллахӀанна, и стаг керста хуьлу, муртад хуьлу, дин чуьра араваьлла, Ӏеламнехан цу тӀехь барт бу. Цу кепара нагахь санна мила валахь, муьлхха цхьа хӀума, АллахӀ Дала хьанал динарг хьарам деш, я хьарам динарг хьанал деш, и стаг керста хуьлу, иза муртад хуьлу, нагахь санна ша бусалба ву бохуш хиллехь иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, таханлерчу дийнахьа бусалба нахана юкъахь лелаш долу хӀума, АллахӀан хьукмаш дӀа а дохуша, кхин хьукмаш хӀитто цара. АллахӀан хьукмаца а доцуш, керстанийн хьукмаца, тӀагӀутца харжамаш бо цара. Паччахь харжал тӀехь, я вуьшта кхин нах харжал тӀехь. И шадерриге доккха керстанал ду, дин чуьра ара а волуша, бусалбачо и динехьа, и муртад хуьлуш. وقال الإمام ابن كثير رحمه الله, Ибн Касирас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: فمن ترك الشرع المحكم المنزل على محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وتحاكم إلى غيره من الشرائع المنسوخة كفر، فكيف بمن تحاكم إلى الياسق وقدمها عليه من فعل ذلك كفر بإجماع المسلمين. Ибн Касир боху, мила валахь а, вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссина долу шарӀ иза Ӏадда а дитина, цул хьалха диъна долу хьукмаш дарий, масала, Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Ӏийса пайхамаре, Ӏалайхиссалам. Цаьрга диъна долу хьукмаш стага леладахь а, и стаг керста хуьлу. Уьш а Делера даьхкина долушехь, хӀунда аьлча Къуръано дӀадаьхна ду кхидӀа долу хьукмаш, Таврат чохь долу, Инжил чохь долу а. ТӀаккха боху хӀокхо, тӀаккха муха хета шуна, кхин хьукм, адамо юкъадаьккхина долу кхин хьукм ду, ясикъ бохуш хуьлийла иза, Чингисо юкъадаьккхина хилла долу, я кхин хуьлийла, башхо яц. Муьлхха кхин хьукм лелош хилча, тӀаккха и кхин чӀогӀа керста хуьлу. ХӀунда аьлча Таврат иза АллахӀан жайна ду, амма цхьана хан диъна Къуръано юха дӀадаьккхина долуш. ХӀинца Тавратций дехар дац шу, хӀинца Къуръанций дехар ду шу аьлла. Амма хӀан-хӀа Къуръан аьлла дӀа а теттина, Тавратций вехар ву со, Тавратций хьукам до ас олий оцу стага, иза а керста хуьлу шу, хӀунда аьлча АллахӀ Дала и Таврат даийтина волу, Цо Къуръан даийтина, Тавратций хӀинца дехар дац, хӀинца Къуръанций дехар ду шу аьлла дера. Амма тӀаккха хьо дуьхьал ваьлла хуьлу цунна. Ткъа и Делегара доллушехь и Таврат ахь цуьнца хьукам дича хьо керста хуьлуш хилча, хӀунда аьлча хьуна Къуръан даийтина дела. Къуръанций хьукам ахь дан деза дела. ТӀаккха муха хета хьуна иза а дӀа а теттина волу стаг и кхин чӀогӀа керста хуьлуш хилар билгалдоккху тӀаккха Ибн Касир. Цу тӀехь Ӏеламнехан барт бу аьлча, من فعل ذلك كفر بإجماع المسلمين боху. Мила валахь а, тӀаккха Къуръан дӀа а теттина кхечу хьукмица хьукам деш верг вуй, Ӏеламнехан цу тӀехь я къовсам бац и стаг керста хилар, муртад хилар. وتأمل الآية التي تصف من أطاع الشيطان واتبع تشريعه بأنه قد أشرك بالله. Цундела ойла е ахь цу аятах боху кхо. Мила валахь а муьтӀахь хилларг шен шайтӀан, тӀаьхьахӀоьттинарг шарӀ доцучу кхечу хьукманна, цо АллахӀца накъост йо. Цундела и кхета луучунна кхета атта хӀума ду иза. ХӀокхо хӀун боху аьлча тӀаккха, мила валахь АллахӀан шарӀ дӀа а теттина кхин хьукам далийнарг, я муьлхха АллахӀан хьукмах цхьа хьукам дӀа а даьккхина, и хийцинарг я и дӀадаьккхинарг башхо яц, цо цхьаллиг цхьа шеко йоцуш АллахӀца накъост йо. ХӀунда аьлча АллахӀан хьакъ ду иза хӀума хьанал дар, хьарам дар. ХӀара дича и таӀзир ду, важа дича важа таӀзир ду аьлла. ХӀума лачкъийча куьг даккха аьлла, цуьнан таӀзир ду хьан дена. Я зина динчун тӀулг то аьлла. Иштта кхидӀа а, цӀе кхоьллинчун гӀаж туху аьлла, къаьркъа меллачун гӀаж туху аьлла. Уьш хьарам хӀумаш ду уьш. Амма уьш цхьамма хьанал дой, я хьанал ца деш, ша таӀзир хуьйцу, масала, хӀума лачкъийча куьг доккху, цо гӀуда туху. Я чу вуллу цо. Цо динарг шеко йоцуш Делаца накъост вар ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала даийтина долу хьукам хийцина цо. АллахӀ Дала: «السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما», боху. ХӀума лачкъийна волу стеган а, зудчун а куьг даккха боху, хӀокхо хӀан-хӀа гӀуда тухур ду аьлла, АллахӀан хьукам хийцина, масала. Цо динарг доккха керстанал ду, доккха ширкал ду, дин чуьра ара волуш. ТӀаккха муха хета хьуна и цхьаъ хийцича а иштта хуьлуш хилча, дин чуьра ара волуш хилча, тӀаккха ша долу хьукам хийцича муха хуьлу боху кхо. «إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون». Цу шайтӀанна куьйгалла хьанна тӀехь ду, дер ду, шеца гергарло лелош, шена тӀаьхьахӀуьттуш болчу нахаца. Кхечарна тӀехь дац. ХӀунда аьлча ийман диллина волу стаг Къуръанца тӀехь возу дела. Цундела боху АллахӀ Дала кхечаьрга эхарт дийнахь ша, кхечанхьа ша эхарт дийнахь аьлла дерг: «ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان». Ша ца аьллера шоьга, ша барт ца бинера шоьца, ша дӀа ца кхайкхийнера, дӀа ца довзийтинера шуна, аша Ӏибадат ма де аьлла шайтӀанна. «إنه لكم عدو مبين», иза шуна баккъалла а мостагӀа ду шуна. «وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم». Ткъа шена Ӏибадат де, хӀара нийса некъ бу шуна. АллахӀан Ӏибадат дар хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан шарӀ дӀахӀоттадар, цуьнан шарӀе вахар, цо хьанал динарг хьанал дар, цо хьарам динарг хьарам дар. ХӀунда аьлча: «ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق», боху Дала. АллахӀ Дала хьарам динарг хьарам ца до цара. Аьлча нагахь санна АллахӀ Дала хьарам динарг хьарам деш вацахь, и стаг дин чуьра ара волуш ву. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьарам дина зина, цара иза хьанал до. АллахӀ Дала хьарам дина хӀума лачкъийра, цара иза хьанал до. Аьлча наха вайна мегаш ду, дац олий харжам бо, масала. Я мегаш ду, дац олуш болу нах хоржий, цара мегаш ду я дац олу. Цундела ду иза доккха ширк. ХӀунда аьлча АллахӀан ду хьакъ шен латтана тӀехь шен хьукам дӀахӀотто, ткъа нахана тӀехь дерг ду, цо дӀахӀоттийна даийтина долу хьукам цунна тӀехь а баьзна дӀахӀиттар. وأخبر تعالى عن إبراهيم عليه السلام أنه قال لأبيه. Иштта АллахӀ Дала хьадуьйцу вайна ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дега аьлларг: «يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا». ХӀай шен да, ахьа ма де шайтӀан Ӏибадат, баккъалла шайтӀа дан ма дара, Ӏеса хилла шен Дална. Стенда Ӏеса хиллера хьуна аьлча, Дала шена дина долу омра, Дала шена хӀоттийна долу хьукам цунна тӀехдаьлла дела. Иштта кхидӀа а аьлча, и АллахӀан хьукам хийцар, иза шайтӀан лаам бу. Цо елла йолу, цо йина чӀагӀо ю иза. Цу кепара оцу шайтӀано адамашна дагатуьйсуш ду хьукмаш хийцар. АллахӀ Дала хьанал динарг хьарам дар, хьарам динарг хьанал дар. И ду и дагӀнарг, нахе даиманна, АллахӀ Дала ширк хьарам дина, иблисо хьуна дадо иза хьанал до. АллахӀ Дала къаьркъа, зина хьарам дина, цо хьуна догӀий хаза до, хьанал до. Иштта кхидӀа а. Таханлерчу дийнахь зина дича тӀулгаш тухуш дац. Цу кепара иза хьанал нисделла, и шиъ а реза хилчахьана. Зуда хьийзийча, тӀаккха цунна таӀзир ду, амма и шиъ а реза долуш хилчахьана, цигахь цхьа а таӀзир дац. И хӀун ду? АллахӀ Дала герга ваха а магийна доцуш долу хӀума, цара и хӀума дича а магош ду. АллахӀ Дала боху: «ولا تقربوا الزنا», зинан герга а ма гӀо. Герга вахар хӀун ду? Нехан зудчуьнга вистхилар, нехан зудчуьнга хьежар, нехан зудчун ойланаш яр. Иза герга вахар ду. Дала герга ваха а магош дац. АллахӀан хьукам ду, герга ваха а мегаш дац хьуна аьлла. Амма цара и герга вахар хьов, цуьнца хила а магадо, коьртаниг и реза хилчахьана, хьо реза хилчахьана, нуьцкъала ца хилчахьана. Цу кепара АллахӀана цхьаъ хьов, шиъ хьукам дохийна цара цигахь. И магадеш, и магадар бахьана долуш, жима далахь, доккха далахь башхо яц, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀума хьанал дар, я хьанал дерг хьарам дар, иза шайтӀан Ӏибадат дар хилар, доккха ширках ширк хилар. АллахӀ Дала цкъа гечдийр доцуш долу. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.